Tengsialam bangke cebohong he bangke lage nili than pon pohe sita me cebohong he non sita me nili chet he dotti ke bangke APHLC nili joine pen ke hini ke thom do koi po bangala ke ceman melo lage bisaralam songlong nili phanjong sa kenang ave protang te la bang nili do thu joi la pen rara tum nili phana kenang dotti ke nili doji la pen rara kenang ke hini ke thom padonu bole kenang akanang gali lasi nili rat kupi maning ke hang la so tengsi doi lasi nili joine pen song hini ke thom doi po bangga lake sining pir theru de tik la so apu thaga lake paman long le lai silo la pen ni tumang bong ache bohong doma ave ma polam bang ta la than ponang kokpo la bangke ni tum mai meeting na nona dam dam rapet bom lo kache bohong pulutang te i sivera hong jai long ingi rapet ke uni dei lake bang penan so tum ni ke hem chingki ke set kecho ke dun chehang he set la anan ke di lasi non ni tum ko son sen de sivera hong jai long pini ni rapet lonte lasi dak piniar ni dak karbiang long lo hur kecho dut jai kathara pen ang tong ti ang bong lam cheton te kache bohong po lam bangala ke hokali pusini lihin ben ke rar phan ke than pon paklar pon lo kapamang hu bangala ke CM tuliram nong hang ke hailo pipot si pamang hu punili pudam lo athema karbiang long ke lake tribal area puge lake non pini karbiang long atoko nora da chini hur lo lake lapen asam panchayat aronalong hala ingdeng silong lake kipur ben silong pedi ingdeng silong masih tok anglo panchayat pu aron ke lake tribal area made karbiang long arlo ke lake lut kertang klar dak lo lake lapen hala non karbiang long KC election nangi bi ke lake Assam State Election Commission sinang bi te Assam State Election Commission ke lake panchayat aso pinak panchayat aso apok et putang te panchayat lo lata ande koson si hala panchayat ben ka pinchong election commission le karbiang long lut kertang pu mesen nang lut choklon te CM tuliram long hang ang ho pen lam thi sibak chon luma hala India a constitution long panchayat ke tribal area lo lut kertang pu thang bak bes salam no mante lake aron dolo dak athimak sokar bi so tum la ben tribal so tum sita me amethang jubat do ladak bang APHLC le ing tang tit ason ka prek tu mena ing tang dunu nelo la ing long aso tum mangke athema dak nang litum a record lang et non dak aprang e karbi along lelo karbi dimasa tum along lelo la dak ho la det lo elitum karbi dimasa det lo halam ding pen cheng lok puanta setanon ye thek long lo la 10 square kilometers do la songbong pen ke rong pharo ke thom so se dak do lang bong karbi atum rong ner kebelo lapen ke dimasa tum rong crazy vet lapen garu tum rong ni vet lapen mura pajat tum lage XT garden akhe erokom la tum rong thom vet lapen ke chia tum bihari bongali tum loksi dake 90% so selo bang pharong bong pen throksir kep so seke ke chia tum binaklo anke la itum adet ka chelong thuji polot tante APHLC tum sini ya chot ke lage aku claim chot ke high court ta APHLC tum si dam high chot ke dedi la si APHLC dak intang tete ason ga prek tung ke dak intang sita alia velo dak la bang hedi nilitum arni along ta itum than bom lo la ke case ke do ke nilifan case 280/21 la ke police atum a case pilo tuning September in koira porni neliphan aman non ningkan isipra chiklojon nilo no anda nilphan nang arrest to thedet lo aman nili lar ang tong ing tiaphan thang nang je podun dia bang alang lige hadak ni tum la kache song hota nang dodun dia bang si alang liphan si arrest turong lo ange arrest turong lo lata ni tum hana nong ki juno ke la hello ka arrest turong mat police atum da la phan question se de investigation da vedet lo charge sheet da vedet lo FIR da vedet lo amat jail beng da mama jail ar look abinong ke beng det lo te adak e han an oisa ke thon dam puge lage mathaun e alam lage thon nam long li la son ke seta pape thon dam ret la pen hala dak domesen ang deng si pape dolo la puyo ay ni tum chini lo la ko pilo ke vi la ke
ang tong inti pen anut kabar nililong chot kalilo nilitom kaduwe ang bong pen nitom ban kapachi bohong ra la APHC kapi phukya phansi la ke chini lord me la ke bongo sena RSS la pen BJP tum chelang